Akhirnyo, setelah sekian ribu tahun, kito dapet lokasi harta karun ini. Cepet kamu gaweke. Sebelum yang punyo kebun dateng. Apa yang kamu gawe gini? Kau siapo? Aku bukan siapo-siapo. Aku cuma dak seneng nyingok kejahatan yang cak ini. Apo dio reti budak ni ketar-ketir main? Lu tahu, Kak? Nah, itu kau harus tahu. Kenal tu, aku Kendala Ketar-Ketir. Oh, wow. Uji kau kami takut. Nah, nantang. Ya! Rolling and action.